Joto no lamchok sao, Raja ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, Kaubru Khupo no naisao ye tongnai rao no ang kaba ou. Taklai ni Hojagri le bari khe ye juda se khe se nuh ou, Bokapha hing yag ou, bo zaga khe South Tripura. Nang bo srai srai khe nuh ye tongmai khe ang nang no stage rao snam yagmo phnuh ye tong ou. Taklai le betha khe juda se tre tre bosi ni slái yo. Paithaoh phuh wo nai di, abo kaireng sammo kma ni kaya taohmo tong nang srai srai khe nuhmai nai. Abo stage ni bo khe ong ha, akhe kaireng wo le kma zama sapa bini phi nai ye naigra na. Chini mmung thanng ye tongmo kaya, medol bsamo ni kaya, kola sahka kai ye, sahka wo bodo song ye, kupi song ye, abo se tal juda ongmo chini thing yo bari khe ye, ha de ha klái ye brouh ni sahka brouh kamo, abo no nang no ma siri phi se joto nang taoh sai ye phai ye nai phunai, nuh phunai. Bchimai khna ye ma chong tre buskang video ta mai sanai ba panda bo channel bai krung ye tong di.